te pō, haere, haere, whakangaro atu. I tērā wiki i whakaaturia te nōhanga o Ngāti Tāwhaki ki Ruatāhuna, puta noa ki te ngahere. I tēnei wiki, me titiro tātou ki ngā nōhanga o Ngāti Tāwhaki ki roto i te whārua o Ruātoki. Ina reo karanga kua hui mai nei ki te tautoko i te kaupapa. Ngā mihi nui ki a koutou katoa mā te aroha koutou e manaaki. Kona mokopuna o Tawhaki ko Hana e mihi nei. Kua hui mai nei ki te tautoko i te kaupapa. Ngā mihi nui ki a koutou katoa mā te aroha koutou e manaaki. Ko ngā mokopuna o Tāwhaki ko Hana e mihi nei. Tona mokopuna o Tawhaki ko Hana e mihi nei. Te kōrero e pēnei ana nā. Murukaraka te maunga, ko Paekoa te awa, ko Ngāti Tāwhaki te hapū, ā, ko Nāhina te marae. Ka titiro mai ki ngā whakairo o runga i te tipuna whare nei a Tāwhaki. Ka noho tētahi tohunga i konei, ā, ko tana ingoa ko Te Wharekōtua. He tangata tēnei i whakaakotia ki ngā mahi a kui mā, a koro mā. Ā, i whakatōtia hoki ki roto i a ia ngā mahi whakairoto i roto i ngā whare maire, i roto i ngā whare whakairo o Tūhoe whānui. Ā, te nui noa o tana whakatipuranga mai i noho mai ai ia ki roto o Hanamahi. Nō reira, nā whakairo i tū ake nei, ā, nāna i tīmata. Engari, i te wā e tū ana te tipuna whare nei, ā, i te taha o te awa i raro ake nei, e mōhiotia ana koe e koutou te, te awa o Whakatāne, ā, i a ia nei e kōrerotia ana, te awa o Hinemataroa. Hei roto i nā waipuke i tērā wā, ka kōrerorerotia e te hapū nei te āhua noho o te tipuna nei reira. Ka whakaaro ake rātou ki te hiki mai te tipuna nei ā, ki tētahi wāhi ā, kāre e tae mai ā te waipuke nei konei. Ka tiro koutou ki nā amo kai konei me nā poupou kai mua o te tipuna whare nei. A i whakatūtia i tērā wā, ka whakatūtia nā whakairo nei. Engari nō muri kē ka whakatinanatia a te tipuna whare nei. Ka kitea nā poupou nei, nā amo nei, he iti noa iho. He paku noa iho. Nō reira, ka tiro koutou i a ia nei, i mahia kētia ki runga i te raima, kia uru mai ai te tinana o te whare nei ki runga i a ia tonu. Nō reira, he paku rā ēnei kōrero ki te tamāhine. Ā, ki ōku mōhio i te tau 1863, ka ahu mai ki te tau 1888, ā, i hangatia ai e te tangata whakairo nei a te whare kōtū. Engari, nō te hikina mai o te tipuna whare nei konei, ā, ka tirotia ake, ā, kāre e taho i mutu o nā mahi nei. Ka riro mā te o tō mātau koroua tonu o Ngāti Tāwhaki nei mā te whenua nui e whakamutu nā whakairo. Ka tiro ake ki runga nei ka kite koutou te rerekētanga ake o ētahi o nā whakairo. Engari, ā, te nui nā anō o nā whakairo nei, ā, nā tērā koroua nā te whare kōtua. I tōku mōhio tonu, ā, he uri whakaheke ake a Te Kurapa, ā, nō Ngāti Tāwhaki whānui. He koroua tēnei i rongonuitia i roto mai i Te Waimana ki Ruātoki, ā, puta noa atu ki roto o Ruatāhuna. Te mahi a tēnei koroua he haere ki te mahi kai, ā, ki te tiki kai i te nahere. Ā, he tohunga hoki a ia ki te tao manu. Ā, te manu e kōrerotia ake nei, e mōhiotia ana e tātou, ā, ko te kererū, ā, ko te kōkō. Ā, ka haere whakaroto koutou, ā, ki roto o Ruatāhuna, ka tae koutou ki te whai o te motu, ki tērā o nā whare puni, ā, ka uru atu koe ki roto, ā, kua kite koe i roto i nā heke, nā whakairo, Ā, ko te koroua nei tērā, ā, ko te kurapa e tao ana i nā manu. Ka hoki ake ki roto i te tipuna nei a Tāwhaki, ā, ka ingoatia rā a ia, ā, ko te kurapa, ā, koinei te poutokomanawa o roto i te whare nei. Ā, paku ake te tiki i tēnei wā, ā, ki a Tāwhaki tonu. I te taha o tana pāpā, i a Awato, ā, ka uru atu a ko Ngāti Awa tērā. Ka whakahokia ake i taha o tana whaea, i a Tongaraunui, ā, ko Nā Pōtiki o Tūhoe nei. I pakeke kē mai, ā, i whānau mai hoki a Tāwhaki, ā, i te tai moana kē. Ā, kia pakeke rawa a ia, ā, ka nuku whakaroto atu a ia, ā, ki Ruatāhuna. Ā, ka noho mai a ia i runga i ana marae, ā, i a Pāpueru, i a Te Wera Iti, ā, me ētahi atu anō o ana marae o roto o tuawhenua, ā, o Ruatāhuna ake. Nō reira, me kī ake pea te kōrero, Ā, kia ora koutou, a Ngāti Tāwhaki e noho mai rā i roto o Ruatāhuna. Koutou te kōhana o Ngāti Tāwhaki. E pēneki ake, mātou e noho atu nei i runga i te marae o Nāhina, ēnei Ngāti Tāwhaki, ā, ko mātou pea nā pekapeka, ā, o te Ngāti Tāwhaki nei. Nō reira, ā, ki a koutou rā, Ā, kua tīmatatia te kaupapa i tēnei tau ka huri. I karangatia he wānana, ā, ki koneki e nā Nāti Tāwhaki e noho atu nei i roto o te whārua nei o Ruātoki. Nō reira kei te tatari atu ēnei o nā Nāti Tāwhaki, ā, kei a koutou te kōrero. Ā, kia whakakotahi anō tātou, ā, ki roto i a koutou hoki, koutou e noho mai nā te kōhanga o nā Nāti Tāwhaki nei. I tōku mōhio tonu, ā, koinā te wahine a Tāwhaki. I ētahi kōrero e ingoatia ana ko Tongarau Okioki, i ētahi e kōrerotia ana ko Tonga Okioki. Ā, ko te wharekai tēnā e tū mai nei i tēnā taha atu nā. Ā, kei konei rā a Ngāti Tāwhaki e noho ana kei runga i tō rātou marae, ā, i a Nāhina. aha te heihei i utaina ai ki runa i te tihina? Te tōku mōhio noho mō tēnā, mō tēnā pīkaokao i te, i te wā i haere ai a Te Maitara Nui i roto i a Ngāpuhi. E haere ana a Te Maitara Nui ki te ho, ki te tiki pū, hei, hei mea haere mai i a patu tāngata haere ana e moho ana i tērā wā. Ā, ka hoki haere mai, ka whakawhiwhihia mai a Te Maitara Nui ki te heihei nei, ka hoki mai. Ā, ia ka, ana ka i muri i a ia ka patu haere mai a Ngāpuhi nā i mea tae rawa mai ki Ngāti Awa. Tēnā, tēnā mōhiotanga e, mō te pī, mō te pīkaokao nei. Ka tae mai, ka uru mai a Te Maitaranui ki Tāneatua, e kōrerohia ana, i reira ka whakawhiwhihia mai te heihei nei ki a Pōmare, a tērā nā koroua. Ka, nā tērā ngā koroua i hīri haere mai ai, ka tae mai ai ki roto i te, i te awa o, o Hinemataroa. I me te mea anō mai o te haramaitana o Ngāpuhi i tērā wā, patu haere mai nā, ka, ka tae mai ki ana, e, Ngāti Awa. I reira ka mutu ka haramai nei rātou. Ka tae mai rātou, Me nā kōrero anō i te whakawhiwhitana mai ki a Pōmare. Tēnā heihei, ka tae mai rātou ka te ata pō pēnā ki te rongo i te heihei nei e tangi ana. Ka wae pāhe atu i reira i runga i tērā, koinā te uritana o Ngāpuhi ki a Ngāti Tawhaki, ki a Tāwhaki, koinā, koinā tōku mōhio ana mōna. Anei tētahi o nā kaumātua e whakamārama ana i tōna mōhio mō te heihei nei. Nā rā, he kōrero tēnei. Ko te heihei e i runga i te tī o Tāwhaki rā. Ā, i nā wā whakawhiwhia ai te a Ngāpuhi ki te pū. Ā, ko rātou hoki te iwi i whakawhiwhia ki te pū. Ana, ka puta mai te. Ka hui nā koroua koneki, a Paraone Te Maitaranui ma, ki te haere ki, me āta kōrero nei anō nei rā e rātou, ki te haere ki te tiki pū mā rātou i, i Ngāpuhi. E haere ana atu ka tono whakatakoto i tā rātou take, kāre i hōmai. Hōmaihia ana ana ko te heihei. Te hei, koirā te heihei ki te kera tātou nei e te tihi o, o Tāwhaki. Ana. Haere mai te te heia ka te te heihei ka ka manaaki e Ngāti Tāwhaki. Nō muri ka haramai ko te ope taua o o Ngāpuhi. Ā, e haere ana i konei, e te rongo ana i te heihei rā rā, ka whakarērea te iwi rā. Ā, koinei te iwi i haere i haere i haere ki reira te tiki i te i te heihei. Koinei hoki tā rā, tō rā, i konei rawa hoki tō rātou ope taua haere ana, ana ka haere whēnā atu ki roto i a Te Arawa. Ā, ko te kōrero a tēnei mō te whakamārama he aha, he aha i rira te hihi nei te tī o Tāwhaki, ā, koinei te, te kōrero. Hoi, nō rā, he, he kōrero ēnei i, i, i whakahekehia iho. He kene he rerekē nā whakamārama o ētahi. E Rotu, he aha o kite na, nā mahi o runa i tēnei marae nā wā o mua, ki te taha ki nā kuia, ki nā koroua? Nā, i ērā wā, i te kura tonu anō ahau ka hīmata ngā, ngā karakia a ngā koroua, he pō takoto i ngā Paraire. Ā, kua haramai māua ko taku pāpā, kua patu te pere i ngā pō Paraire, kua noho, koirā noho te mahi. He karakia ao ake i te rā o muri mai, koirā anō nā huatanga. Hai te toru karaka rā anō i nā hiahia o nā Rāhoroi ka mutu te nā karakia a te Ringatiu. Kua hokihoki nā i ō rātou kāinga. Kata noa ka mō he mahi anō ētahi mahi. Kāre hoki e mahi ana ngā Ringatiu i wā rātou rā tapu. Ahakoa he whakapai whare waho atu wēnā i ērā wā, i a rātou. E noho kē wā rātou mahi he karakia, he heri i te whakapono. Ā, koe anō, koirā noho nā, nā mea kei te mau i ahau o, e ora ana ngā pākeke i tērā wā. Ko ōku koroua nō reira. Ka, ko, ko Pāhiri hoki, he tunāne ki a, ki a Tangohau. Ā, hei tamaiti a Pāhiri, otirā hei tamaiti a Pāhiri mā Tangohau. Tangohau hei taina ki a Tokopounamu. Ā, nā Tokopounamu rāua ko Kiriatua, nei ko Te Pāhiri. Ā, nā Pāhiri ka moe i a, ka moe i a Irihāpeti. Nā tamariki ko, ko Rūhia, Te Wharekōtua, ko Te Hirea. Nā, nā Rūhia ko Rama, ko Rama rāua ko, ko Moehau, ko Āpihai, ko Whitiāira. Ana, nā, nā Te Wharekōtua, ka moe i a Te Kiriwera, ana ko Te Āre Mārara, ko Te Huriwaka. Ana, nā, nā Te Hirea, Ka moe i a Te Kotahitana, anei ko, ko Nā Hiraka mā, anei ko Tamarehe mā, anei ko te māmā o Paora rāua ko Te Huirani me Hineatu. Ana, nā te pāhiri anō nei ka moe anō i, i a, i a Ēhora, ana ko, ko, ko Te Mānihera, ko Te Ngaroata, ko Poho. Ana nā Te Mānihera ko tōku kuia. Ana nā, nā, nā Poho, ana ko Te Hiko Roberts Mane. Koirā te, koirā te, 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 tō mātau nā ahuna mai i roto i a Ngāti Tāwhaki. Kei hea nā whenua nōhana o Ngāti Tāwhaki ki tōu mōhio? Atu rā i Miana. Rā i Miana. Rā atu i. Ko ana i te waipō te whakauta. Ā, ki nā māhana, ki te, ā, te pūrena, nā māhana, ki Tāne Atua, ki Te Hōnoi, Hana Mahi, puta noa whera, puta noa ki, ki mea, ki, ara ki rāwahi ake o Mātaatua ra, ki, ki, ki Tīeke, ki Tīeke, ara ka ahu whēraka ki ngā pūtahi, Tarapounamu rara, ā, Marumaru. Pūkareao, koirā katoa. Ana ka huri wheraka atu hoki ki Pāpūeru. Te Ruataniwhara, a Tīeke, a Te Umu Kahawai tonu, me Heipipi hoki, me Te Waipōtiki rā, ka huri wheraka atu ki Ōhāua rā. He kaupapa anō tāu i haramai ai tāua ki konei kōrero ai? Ā, āoi anō rā ki te, te whakarongo ake kua tanuku te whakawhititanga atu i Ōhinemataroa ki, ki Tāwhaki. Ā, kua whakaaro tātou, ā, ki hea tātou. Kōrero i ngā kōrero a Ngāti Tāwhaki. Ngā whakaaro heoi anei ahau ki te, ki te taha o te, o te kōhatu e tū nei. E, motuhake tēnei, tēnei koroua nō Ngāti Tāwhaki. Tūparakāho. Ā, ka mea au ki runga au tēnei kōhatu. Ā, kōrero i ngā kōrero, ā, āhua mōhio nā ahau. E rua tonu ngā kōhatu kai roto i te whārua nei, koinei tētahi, ko, ko tō Nūmia Kereru tētahi. Ā, hoi anō rā, ā, e Ngāti Tāwhaki au ki te taha ki taku, taku kuia. Ā, mea toko pounamu. I moe i a, i a Kapakapa, ā, ana ko, ko Pāhiri. Ā, e rua ngā wāhine a, a tēnei. Nā tēnei koroua a Pāhiri. Ā, anō te wahine tuatahi tonu, ana ka puta ko Rūhia, te whare kōtua, ko Te Hirea, nā te wahine tuarua, ana ko Te Mānihera rā ko Poho. Ā, nō Ngāti Tāwhaki katoa ēnei, ēnei e. Ēnei rerenga kāwai e kōrero ake nei. Ko tēnei marae, tēnei marae a Te Tōtara. Te whenua nō Ngāti Rongo. Engari, ngā tāngata kai konei e noho ana, ko Ngāti Tāwhaki, ko Te Urewera, Ngāti Kōura. Engari ko Te Oneone nō Ngāti Rongo. Ā, ko tēnei marae, ko te tangata tuatahi tonu ā, i mōhio au i konei e noho ana ko Hēmi Kōpu. Ana, ko ngā uri, anei kei kai runga ake nei, kai te marae i runga ake nei, anei a mea mā nei te whānau a, te whānau a, a Te Pōnora, e noho mai rei te māpou, ā, ko tō rātou whaea hoki, ana, i hiki atu i te mea e whakahua ake nei au, ana, ko mea hoki ko te whānau a, a Te Uatuku, ā, anei a, i a Mei Tiamana. Ā, Me te kōrero anō tētahi o ngā mea tuatahi ki te noho i konei, ā, ko te, ko te tuakana o taku, o taku whaea, ko Te Hata. Ā, koirā tonu tētahi o ngā tāngata tuatahi ki te noho i konei, ko Te Hata te kotahitanga waewae. Ā, nē kī tēnei marae. Ā, koinei tonu tētahi o ngā marae taketake ake o te hōhonutanga o te tikanga o te Hāhi Ringatū, ā, ko tēnei, ā, i Ngāti Tāpaki, ērā o ngā koroua e noho mai reira ai. Ā, ngā, ngā tohunga e mahara ake ana ahau, ā, ko Apihai Hauraki. Ko Tari Te Mānihera. Ko Te Tāehe te whare. Ā, ko Tamarehe te kotahitanga waewae. Ā, nei kī koinei tonu ngā, ngā tohunga tiketike o roto i te Hāhi Ringatū. Ā, He tohunga anō i woha atu i roto i te whārua nei, engari, ā, taku moho koinei tonu ngā tohunga. Ā, kai te hoki aku whakaaro ki te, nei kī kua tata te 60 tau, ā, tōku mōhiotanga ki ērā koroua, ā, hoi anō i moe, i moe au i roto i te whare. Ā, ētahi tonu anō ngā huihuinga nunui a Te Hāhi Ringatū koinei, tēnei marae, e, kāre anō te piritira o ngā, ngā, ngā hānuere i konei te tau 31 pea, i konei tētahi o ngā hānuere nui tonu. Ā, ā kāo, i mua atu. E Hūrae, i te tau 24, ā, ka tū te tahunga hui nui tonu, ā, i whāiti katoa mai ai ngā, ngā peka o te Hāhi Ringatū. Ā, kāre pea koe e whakapono me te kī atu au ki a koe, he 1091 ngā mea i huihui mai ki konei. Ā, ā, i reira tōku na ki te hana i a, i a Wi Raepuku, ā, te tatū hana mai konei. ki tēnei marae. E mea ake nei au koirā tonu te tohunga nui o konei ko Tari Te Mānihera me Apihai, Apihai Hauraki, Te Tāhe Te Whare, anei kī koirā. He tohunga, he mana tonu ēnei tohunga. Ka mutu he tapu. Kei pātai mai koe ki a au he aha te tapu. E kī te tapu, te tapu i kōrerotia ai ki runga i ērā tohunga, e, e kore koe, e kore te kai e haere i runga i a rātou. Nē kī, ka aru ki roto i te whare, ā, kai poka noa koe ka whakairi i ō kākahu, he koti, he rare kai roto, ā, he, he āporo noa, nā, Koirā te tapu o ngā koroua e kīia rā he tapu. Nā, ki te, ki te pāngia tētahi e, e tētahi e te mate, nā, tēnā i whakairi i tana koti i runga ake i ngā tohunga rā, arā, koirā taua tapu e kōrero ana. E tānoanoa rā ia i ngā tohu, nā. Ka hoki te, te mate ki runga ki taua mea nāna rā i whakairi ake ana kākahu ki runga i ngā tohunga, ā, i roto i te, ānei ki, ā, o te tāhe tonu tētahi o ngā tohunga tapu. Mm, te tāhe me Āpihai Hauraki. Ā, inā rā o tēnei marae, kua, kua tangi tēnei pere, ā, i te, i te parai, te paraire kua, kua pōtakoto te hāpati te aonga ake. Mm. Ā, he, ā, ka rongo anō koe i tērā koro i a, i a, i a Tari e karakia ana, ā, maene ana te, ā, te haere o ngā karakia. Ā, he wana rā te, mm, ā, ā, e kore e whati ngā, ngā, ngā karakia a tērā koro. Ā, i te wā o te pakanga, ā, nē kī, ka hea te, te mutunga atu o te pakanga i a ia. Nē kī te, i te tau 40. Ā, ā, karangahia rā ngā Māori, ā, kia uru, ā, ki roto i ngā mahi hōia, ā, ā, ka whaka, nā mea hoki tērā kupu nāpirana. Haere ra ngā hōia ki te puni, ā, ka hoki mai, anei, anei te awa i raro nei, koina te awa, te awa tuku, ā, me ngā karakia, ā, ka utaina ki runga ki a rātou, te wā i atu e rātou. Ā, i konei ko tāna te nui, tēnei marae. Nā te mea koinei hoki ngā tohunga i reira i tērā wā. Tari tonu. Ā, e kōrero ake rā koe nō, nō Ngāti Tāwhaki katoa ēnei tohunga. Ā, e mahi tahi rātou. Ngā tohunga noa e i waho atu i, ā, i ēnei e whakahua ake nei o Ngāti Tāwhaki, ā, o roto i te whārua nei, ā, ko Hauai, Hauai Tiakiwai. I te māhurehure tērā, tērā koroua e noho mai ana ko Te Maitaranui. Rangiaho. Koirā ngā tohunga o roto i tēnei whārua. Engari o ngā tohunga, ānei ki ka mōhio tonu koe, ko wai o runga o tō, i a rātou e. Nā, me taku kī tonu ko Tari. Nā reo e whakamanamana ana he mea ana, engari, ā, koirā te tohunga. He, he mana i a ia, he, he tapu. Ā, māku koe, ā, tētahi haere a Tūhoe. I haere ai ki, ai oha atu i konei. E, e Hānuere. Ā, ka hoki mai, ka pāngia tētahi e te mate. Ā, kua takatū te wahine nei. Anei ki pea he tuahine tonu pea nō rātou. He tuahine nō Hiki. Ā, ko Whaitiri. Whaitiri pakeke. Ā, kua takatū, kua kore i noho. E moe rā ngā, ngā tāngata koia tēnā. Ā, kua mōhio tonu ngā, ngā koroua rā he mea rawe kē. Ā, ka kawea mai, mea kawe mai kē ki konei e, e, nā te mea i konei te tohunga kaha katoa pea i a ia ngā mana, ā, mō ērā, mō ērā āhuatanga. Ka pōtakoto. Ā, e pērā hoki ngā tohunga, tēnā, kei te kaha te taumaha. Ā, hoi anō ko. Kua huihui, kua wehe mai i a rātou i roto i te whare, ā, kua heke ki raro. Ā, koirā te mahi, he rapu, he kimi, ā, he aha te, e, te mea e, e hahau haere rā i te wahine rā. Tēnā, kua, kua kitea, ā, kua hoki mai rātou i roto i te whare. Ā, anō kua whakarite i tētahi whakarite, ā, mō te āhuatanga o tana mate. Nā, ka heke atu ki raro. Ā, kāre au e mea ana i kitea, engari nā ō mātou, nā tō mātou pāpā, inā tonu nei ka mate ake ai. Ā, ka tahuna te ahi i raro. Ā, i konā katoa ngā tohunga, ngā tohunga e whakahaere ana i te, i te whakaritenga mō, mō tō rātou tuahine. Ā, kua rongo koe i tērā mea i te kōrero e tahuna ana te kapu, e te kapa. Ā, koirā ngā mana i ērā tohu. Ā, kua whakapā hoki te kapa ki te, ki te mea kei te māuiuitia, kei te pāngia e te mate, ā, kua whakapā ko tāku i te koha, ā, ki runga ki tana tinana. Nā, koirā te tikana o te ahi. Ka whiu hoki te, i te koha ki roto i te ahi, ā, kia mate, mate rawa ana. Tēnā ki te mate, ā, tērā te wahine rā e hoki ake tōna āhua e pai ake. Ā, ko te kōrero e kīia ana, ā, ka whiua atu e, ā, e tari tonu. Ka whiua atu te, te koha ki roto i te ahi. Ā, kua pai hoki te kā o te ahi, nē. Ā, ka rerekē mai te, te koha ki waho. Kāre e tau atu. Ā, ka karakia anō. Ā, ka whiua atu te, te koha ki roto i te ahi, ka rere tonu mai ki waho. Ā, ka kite koe i te mana, ā, Mahia mai ki runga i te wahine ra, he kaha tonu. Ā, nō te toru rā anō ngā whiutanga atu ki roto i te, i roto i te ahi, kātahi anō te kapa ka, ka tau ki roto. Ā, ko Tari tonu te tohunga, nāna, nāna tērā. Ā, inā, kei te mōhio mai koe i te tikanga o tērā kōrero, ā, ā, e pei ana i ngā rēwera kai roto i, kai roto i te wahine rānei, you know, kai roto i a ia e, e mahi ana i tana mahi. Ā, ko te mea kē, kia kore te kapara e kōrerotia ana, kia kore e tau ki roto i te ahi, ā, te whakautu ko ngā tohunga tonu. Mm, ngā tohunga tonu. Ā, ā, ka tae mai te kōrero, kua mate mai te tangata. Ā, nō Wāheke. Koirā hoki, e mahia atu ana kia, kia hoki atu āna mahi ki a ia. Ā, ka heke ngā mea o Tūhoe. I hoki mai hoki rātou i reira i te rā. Ane ki ra, he, he mana ra i nga koroua, ne? Mm. Koira e mea, era he mana, he tapu. Ah, ko kore ra e ra ahuatanga ah, i roto i tēnei wā i aina. Ah, koinei, he pai nei, hai, ani konei, ani raro ake. Oh, nā waua koroua nā ngā tohu no o Ngāti Tāwhaki e rā pāka mea putunga kapa. He kapa ko te kuta te tahuta. Mm. Mm. Nā, koirā hoki ā rātou nā, ā rātou nā mahi, ka haere te koha me, me ā rātou karakia anō. Mm. Nā, i te awa nei e, i ērā āhuatanga e, e mahia ana e rā koroua. Mm. E mea ake rā au he tapu, nei ki he mākutu. Ā, kaua pea au e whakahua kai rongo mai te iwi e mea ana au he mākutu, he whaiwhaiā. Ā, kāore he mana kē. He mana kē tērā. Ā, he nui ngā kōrero a tērā koroua kōrero ai i te roro o te wharenui rā, nō Ngāti Tāwhaki hoki tērā, motuhake ake nō Ngāti Tāwhaki. Ka tari. Mm, ka tari. Nā, heke haere tonu i roto i ngā whakatipuranga kai te haere tonu. Engari ko te mana, ko te tapu, ā, taku moho ka rere, haere i runga i a rātou i roto i tēnei rā. Ā, i kite au nā kaumātua i roto i tērā wā, i a, i a Hautū, ā, i a Haka, Ā, me wērā koroua e whakahua mai nā Arotu, ā, ā, i rongo au tēnei hāhi te Ringatū ki tērā taha, ki Tūranga, engari runga i wā, inā whakapono kōhine i te Ringatū, i rerekē ki te wāhi ki a mātou i Tūranga, nā te mea he mea whakahoro kē tērā i runga i a mātou. Titiro tērā o mātou koroua o Tio Kīngi, ā, nō, nō Wēni Kīngi tonu i a Rōmana rā tērā korou kāre hoki au i mōhio. Ana, nāna tō mātou mea pakeke i whāngai. Ana, ka whakahorohia e te mea ka mea mai kāre e taea mātou te waha, he taumaha, he tapu nō nā mea nā Ringatū, arā i runga i tā roto e kōrua, kāre koe e mahi i nā, nā rā hāpati ā, ā, koirā te mahi, he karakia. Ana ka hoki mai au ki roto ani o o Ruātoki taku moetanga i taku tāne i a Pene i tērā wā kāre au paku moho he aha te mea tikanga Māori. Kāre au moho ki taku reo i taku taetanga mai ki ki Koniki. Ā, ka noho au i ngā pākeke o Pene. Ana, ka tae au ka kite tērā mea i taku moho ki taua kō ki te tapu. Nā te mea i whakahorohia tērā mea i runga i a au, he hēru pōtae mai ka eke i a au ki runga i te tēpu kai. Hāhā rawa mai te kuia tua ko tau kē ki runga i te tēpu. Ana, ko wai te whakautu, ko te kuia rā. Ana, i runga i te, i waku mai, ehara kau i te mea he, i, ko wai au, ko kore i mātau, whakaroa ake au ko tua, ana, pāngia te kuia e te mate. Koira tono hūnukutanga atu ki te whare noho mai rā ākanihi, kei wehe atu i a au, ā, e pea he tā, tāpohipohi au nō te kuia rā. Ā, kāre koe e kuhu atu ki te, te rūma kai, he kapu noho tērā, ā, kua tū mai a, i te mea mai. Tapu katoa nā mea o roto i te whare, karekau koe, karekau rātou me nā wai o runga i te, o roto i te tikera hai horoi, hai horoi māhunga mō rātou. Ā, ara i runga i taku kore moho, ko taku, taku tāne tonu tēnei ka taraihi au ki te mea i tahi waiwera hei horoi toro māhunga kē ki te au kāha. Ara mō tonu ai ki te mea i pērakahi au, ā, ana koirā taku kitetanga, ā, tino kino te tapu. Taku hoki tā mai anō kui ka noho au ana i roto i taku kuia i a Meta, ā, nāna ni, ā, Tāne i whāngai. Ā, ina kai te kō atu au ki a Tāne, kai te rongo atu au i te kuia pakaeo moho kai te pēhea ona, ka mea atu au ki a Tāne i tērā, What is she talking about? Kātahi e whakamārama mai, kāre i pīrangi ki a au he kōrero Pākehā nōku, kāre a Āpirana Ngata i pīrangi nā mea he kōrero Pākehā. Ana ka noho tamitami au i te taha o taku kuia. Ana kua whakaakoako atu au ki a Tāne ā, ana kua whakautu mai ai ā. Engari ka ako au i taku mohotanga i, i te reo i kuni, ko kore au pīrangi te kōrero i te reo Pākehā. Ā, me te kōrero mai anō nā mea o te kāinga, kua mau i a koe te reo o Tūhoe. Mea atu, me mau rā ka tika. Āe hoki mea, e kōrero ake i te reo, he mea, ko te reo Māori anō, ā. Ā, nō reira, koinei nō rā nā wai ki te atu i te tapu o te taha ki te Hāhi Ringatū i tērā wā. E kore mā, tēnā koe kia whakahokia ake tātou ki te rā inanahi. He rā tapu nui tērā. Koirā te 25 o Āperira, mōhio nei tātou koirā te rā whakamaharatanga a te motu, a te ao. Ki ērā o tātou i hina atu i rāwahi i runga i te āhuatanga o ngā pakanga, te pakanga tuatahi, te pakanga tuarua. Ā, tae mai hoki ki ngā rōpū hōia i whakawhiti atu ki rāwahi i runga i te āhua o ngā whakahautanga ki runga i a rātou. Koirā hei tīmatanga kōrero ake māku tēnei. Me te aha, me te whakamoemiti ki a rātou, ā, ko rātou ērā kua ngaro atu i te kanohi kitea o tēnei rā. I roto anō i aua rōpū, i runga anō i te marae nei, ērā tāngata o tātou, ahakoa e hika mā, arā atu, arā atu nā tāngata kaikōrero. Engari kia hoki tonu ake au ki, ki a Te Kari rāua ko Te Whiu. Koinā ētahi pākeke o tēnei marae, he toitū rāua ki te haere ki roto i ngā hui ā-iwi o roto i te rohe nei. He tāngata ērā i titiro whakamua i te āhuatanga o te pai o te oranga kia puta ki rō tō rāua hapū, ki a Ngāti Tāwhaki. Ka whakatakotohia ētahi kaupapa titiro whakamua. He aha aua kaupapa? Tēnā tātou ko titiro ake ināianei ki waho tonu ake nei nā. Arā e tipu mai ra te kānga. I mua atu i te kānga, ka hoki atu i ērā takiwā i te 39, ko ngā kaupapa ērā a te Tari Māori ki te mahi ahuwhenua. Arā hoki te kōrero a Te Waimanana, ka huri haere mai nā mahi ahuwhenua i roto o Ngāti Porou, puta mai ki a Te Whānau-a-Apanui, ki a Te Whakatōhea, te taena mai ki a Te Waimana, ka peke i reira. Tau rawa mai ki Ruātoki. Mōhio rā koutou i te āhuatanga o te mahi ahuwhenua i koneki i roto i ērā rā. Ā hoi anō ka puta te wheketere i Kaweraura. Ngāi Tūhoe tēnā o ngā rohe katoa ka pakaru ki reira. Ka mahue te āhuatanga o te mahi ahuwhenua. Ka mahue ngā whenua e marara nei i roto i te rā nei. Kia puta ake i te whakaaro o te whakautu ake ki te pātai kua toroa mai ki a tātou, pēhea te āhuatanga o ngā tirotiro mō te wā kei mua. Kei te mōhio koutou i ētahi o ā tātou hui tonu anō i konei, arā te whakaaro me te tūmanako o Ngāti Tāwhaki, kaua i waho atu, engari tirohia i te whenua. Te i ēnei tau tonu i mahue ake nei nā, ahakoa e mahia ana te mahi whakatipu kānga i konei, kātahi ka tirohia anō e ngā kaititiro, ā, he nui kē ake te herengi i te whakatipu rīwai, i te kānga. Ana mōhio koutou i roto i ētahi tau e rua nei, ā, ngahoro katoa tātou ki te whakatipu rīwai. Engari, ko te titiro whakamua rawa atu o ngā painga o ngā whakahaere mō te rīwai kāre tātou kite. Me te aha, ā, papahoro ana tērā mahi kei te mōhio koutou. I roto i te rā nei, kua hoki mai anō te kānga. E tipu mai nei te kānga. Kei hea nā whenua o Ngāti Tāwhaki? Kei te ahangia nā whenua o Ngāti Tāwhaki? Tuarua, kei hea nā tamariki, nā whakatipuranga o Ngāti Tāwhaki? Nā mea e tika ana kia manawanui ki te haere ki nā kura, nā te mea e kī ana ō tātou pākeke, E tama, whāia te mātauranga, nā te mea, koinā tō whenua inā rā kei te haere mai. Te whenua oneone. Kei te rahi haere ke atu tātou i te iwi Māori, ka paku haere ke atu te whenua ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā. Koirā ka puta tērā kōrero, whāia te mātauranga, koinā tō whenua. Nā, koirā nā tirotirohanga i roto i ēnei rā, tukuna nā tamariki ki nā kura, hei paina mō rātou, tērā te tū i te wawata kia hoki mai rātou te titiro haere i nā whenua nei, mā rātou e whakatakoto tētahi kaupapa, anei te huarahi e puta ai te paina, te tika mō Ngāti Tāwhaki. Kaua e waiho noa iho i tērā. Tēnā nā tirohia ake i tō tātou marae nei nā, me ōna āhuatanga anō. Ka puta tētahi Pākehā, ka mauria mai e ia āna rākau. hei whakatipu ki runga i tō tātou marae nei. Kaua tētahi e kī noa ake, E tama, kei a au tonu ētahi rākau pai noho ki te whakatipu atu i konā. Engari kia whānui te titiro. Ko te whānui o te titiro a tēnei Pākehā, o Larry Clapperton, nō Tūranga tēnei Pākehā. E kī ana ia, whakatipuhia tētahi rākau e whai hua ana ōna hua ake me ōna rau, ko ōna rau hei whakaātaahuatanga i te āhua o te marae, ko ōna hua hei mea i tēnei mea i te manu kia haere mai. Tēnei mea te manu, koia tonu hei tohu i tētahi āhuatanga kei te ora te marae. Ka whakahokia ake tātou ki te āhua o te manu e iri ake nei te tihi o tō tātou whare nui nā, te heihei nei nā. Ā, ahakoa he poto ēnei kōrero, engari kia kite mai ai tātou katoa nei nā, ara te whenua, tirohia atu te huarahi kei mua kē atu. Kapohia atu te āhuatanga o ngā māramatanga kei waho atu, kia whakahokia mai ki te hapū nei nā, hei mahinga mā rātou kia toitū ai te marae, kia hāpai tū ai hoki te iwi me te hapū, ā, kia puta ai, kia hora ai te painga ki a tātou katoa. Ā, ka mutu ake rā. I roto i te moemoeā a te koroua nei, a Te Kari. Moemoeā pēnei kia whakatūtia he kōhanga ki runga tonu i te marae nei. I te whenua e karangatia nei he papakāina, kia hai, kia whai wāhanga ai ana mokopuna katoa e noho nei i tēnei taha. I tēnei rā, kua puāwai rā tana moemoeā. Ā, ka tīmatatia e tā mātou tamaiti tonu o Ngāti Tāwhaki nei e Te Kurapa. Kurapa, ā, tama a te koroua nei a Timi Hauwaho rāua ko tana hoa a Moona. Ā, ka pai te whakahaere a tēnei o, o tātou, a te tangata nei a Te Kurapa. Ā, hei aha, kei te mōhio tonu hoki koutou, āe, i waihotia atu ai ia tana hoa wahine, ā, i Te Whanganui-ā-Tara. Ā, ka roa te tangata rā e noho nei i konei, ka mokemoke te wahine, ā, ka patua mai, ka tukua mai te waea, e, e hoki mai ki te kāinga. Ka mahue mai, ā, āku mātau nei, ko nā kuia nei, ko nā koroua nei konei. Ka nanao ake, ā, i te whakamutu ake i te kaupapa nei, ā, ki te mahi i te kōhana nei. Me kī ake e whā ēnei tau mai te wā i tīmata ai. Ana, i te wā ka whakatuwheratia, ānei tonu nā te koroua nei, nā Timi Hauwaho, ā, ko tērā o nā koroua ko Te Ahikaiata, hei whai wāhanga atu i te whakatuwheratanga o tēnei o nā kōhana. Ā, kei te tino pai rawa atu nā, nā mahi, nā whakahaere o tēnei o nā kōhanga. Ā, kua pākati kē tātou e mātau i ānei kua tunu rahi ko nā mokopuna nei e whakauruuru mai ana, ā, mai te mānuka tū tahi, ā, ki Tāneatua, ā, ki roto i te whārua nei o Ruātoki. Ā, kua ātaahua rawa atu, engari kei te mau tonu ki tō tātou reo. Nā mahi katoa e whakahaeretia ana i nā hui, nā kaupapa atu, ā, kei roto katoa i tō tātou reo, ā, i te reo Māori. Hoki mai, hoki mai e tāku reo rangatira. Ko wai rā hei ara ia tātou e ngā kohikohi ngā uri o te maunga. Te karanga. E karanga i tēnei wai, ki te iti atu e Pōtiki. Hapaina te koha, te reo karanga a kui koro mā. Koia rā ka kitea ka marama ina whakatau. Ka ū te whakapono ka ea te kākano, te kākano. Ka ea te kākano. I tīmata mai tēnei kōhana mai hea? I tīmata mai te kōhana reo o Tāwhaki, arā i te marae o Nāhina tonu. I tīmata nā tamariki ki te kū i roto i te mahi nā mahi a kui mā koro mā i roto i te wharenui tonu o o Tāwhaki. Ana, nō reira tonu ka whakama, i whakamahia katoahia e mātou nā, nā kāina katoa rā. Kuhu mātou ki roto i te hē, te kori tinana ai, ka hoki mai mātou ki roto tonu i te wharekai, tina ai, parakuihi ai, kori tinana tonu mai reira. Ana, nō tērā wā tonu ka noho tonu mātou i roto i te, ana, te wharekai o, o Ngāti Tāwhaki mahi o nā mahi a, a kui mā, koro mā. I mua i te, i mua pea i te, te, i tā mātou whakamahi ana i nā mahi i roto i te wharekai o, o Ngāti Tāwhaki, I reira tonu, ara, na te mea hoki i timata mai mātou te, te, te wharenui o Tāwhaki, ka tapaina tonuhia atu ko, ko te ingoa tonu o Tāwhaki te ingoa o tō mātou kōhanga. Nō hea i pupū ake ai te whakaaro i te hari mai nā tamariki mai te marae ki te wāhi e noho nei tātou nei? Uh, kua haere pea te 2 tau mātou i te, i te marae, kua kaha rawa nā hukapapa, kua makariri rawa i wērā wā, ka whakaarohia Kia tere tonu te whakatū i te, i te whare hou nei. He aha nā tūmanako mō tēnei kōhana i whakatakotohia mai e te hapū o Nāhina o Ngāti Tāwhaki? Kia pupū ake anō te reo i roto i nā mokopuna. Koirā te mea nui ki a rātou. Me te whakahaere hoki i nā, ko nā tikana tēnei. Āe, whakahaere i nā tikana, āe. Kia mōhio ngā tamariki ki te tū marae, kawe takatū haere i nā wāhana whakararu kei te marae. Te whare o te kererū ka tuwhera e, ka puta aku kererū. Ka rere haere, ka rere runga raro, ka rere runga rākau roa. Ka. tēnei nāku, ki a koutou nā hapū o Ngāti Tāwhaki, Te Urewera hoki, i whakaae mai nei kia whakaahuatia koutou i runa i te pouaka whakaata. Nō reira, noho ora mai ki ō koutou kāina, marae, mā te Atua koutou hei manaaki. Tēnā rā koutou Ngāti Tāwhaki, mai Ruatāhuna ki Ruātoki, i whai kupu nei mō ngā hītori o tēnā hapū. Mā te Atua koutou e manaaki, e tiaki i nā wā katoa. Koutou te hunga e mātakitaki mai nā, hei konā rā. Nā te māngai.